Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Son Radio Philippines, Standard Time, las 9:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Standby sa aksyon ay patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Gabi sa liwat, kamusta naman mapalanggan naman tagparamati Region Wide, pagkapalagad kita sa labilin isa ka oras 15 minutos karon nga Miyerkules Santo. Petsa Utso. Miyerkules Santo naman edisyon sa inyo sining nga palat tuntunan silang liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sinimata kadulungan oras sa kagabi o ng aton sining patrol 2 Crosswind Patrol
kay na pa nagalabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat himorsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sa Miyerkules Santo nga presentation, ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto. Was-was ko rumay, arya lang kon mais. Importante way lang Malaysia. Action Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa national, international, ang tutok gihapon naton sa COVID-19. Buylogan kita sa puwersa ni Action ang Defensor. Back to back kay Action Edinamoso. Of course, ang atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri kay IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Buylog nato na porsa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Una naman sa ato sa pagpalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalansi sang mga sistema sa aton sining alawas. Isa pa sa sekreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. May 7 ini ka mga ingrediente: kalawag, balunggay, tugabang, amargoso, wheatgrass, barley grass, vitamin C. More on this, kung ano pa ang mga ikayong lawas nga ginadulot sa inyo sining Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka maka-text, pwede ka maka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin lang ang butika sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Magtumar Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:20 na. Sa sinigabahay sa atong pagpalaga ni check tang atong sininga Patrol 2 Crosswind Patrol. Liwat naton nga kamustahon ang paglibot-libot ni Action John Diaz sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Miyerkules Santo. By the way, hasta na lang kita subong mga pangalagad sa Action Night Patrol, ha. Hasta na lang subong nga gabi kay buwas, Webes, Biyernes, Sabado, way kita Night Patrol program, okay? Temprano pa ma-sign off ang Action Radio. Balik ang Action Night Patrol Lunes na. Susubong nga gabi, hasta na lang kita karon. Webes, Biyernes, Sabado, way kita Action Night Patrol program. Ang regular programming sa Action Radio mabalik Sunday. Amo nang natawag nila nga Domingo de Pascua. Okay? Check this Action John Diaz. Observation report sa Patrol 2. Kung nasa
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon dyan diyan sa Patrol dyan. May gabi, please come in. Maayong gabi, Action Eric, sa tutunan nga mga seksyon na ay kita din nag-report mismo along Dalan Circumferential Road, Banggano diya, Maga Metal, Action Eric. May pilapadri ka mga tracking, nagpa-parking sa kilid ng dalan. Okay. Ang 7-Eleven, gini bukas pa mo sa oras. Okay. Baligya pa rin ako. Pero pili lang Action Eric ng mga lugar. Ang bukas ang ila mismong store. May harap ba niya nga sila ka mga balaligyan wala na balaga, o kung ano ilang mga branches. Wala na bukas. Pero Drake, mo gini usually, kung may nagagwa pamagid man, may mga frontliners, abi nga nagapinauli, amo ni oras, usually, pwede ka pa kalabay. Dali nga ganyan nagka-true testing kami makalman, ano? Check man na mo ni oras, so like, magka-accommodated sa planaton ka mga ka-action. Naman gano'n yung kita-kibot kami open, padriya, along sa may Bangga Metal, action, like. Okay. Anyway, karoon, ari kita along area sang barangay Takuling, panipang. Hindi na, no? Okay, Takuling, alihis na ni. Area, and then makilala nila ito, linong na ang palibot, no, ay na masyado, ganit may nag-biyahe, exact na ginamang diri sa isa ka lalaki diri, o kung isa diri ka lugar, Okay. nga may nagatumpok pa sa gwa sa ila pulo yan, diri sa nagapulo parking sa may, Di sila parking na yung lugar? diri sa may Takuling na di area, Circumferential Road. Okay. DM dam kadri may nagatulo tapulo pungko tulo tindog grupo-grupo no Oo. malotri din ang police sa may area association number 6 dali nga nagka-guard la so kami ari ding checkpoint action direct sa area sang Bangga BM and diri sa may Bangga BM action may ari diri sila nga gibutang man na diri sila pa gabi taway okay, tawhay lang. May digli police in charge of mga tanod lang diri sa may area sang Bangga BM nga kaplastar, no? May rin subong may kung kasakay ka dahil sa lakyan, may pangapamangkoto na sa imo, no? I-check mo gina kung mga documents sa iban pa, no? Oo. Kita rin natin tamo din naka-plastar nga mga barangay tanod, pero hindi kami naka-i-charge, no? Okay. Kaya yung pag-libor natin, dito kita rin bago lang sa may area, sa barangay Handumanan, may kabinandran sa mga kapulisan, sa nga police station number 10, nag-monitor, diri na event dito sa border check-up. Malang sa may magkulod, bako, kabalo ka sa may barangay Felisa dito. Okay. May ito pa ito na sa border check-up, may mga salakyan nga, lintos radsang bago, dito malabay, diri ka sa barangay Tabunan, bala? Ati pasulod diri sang Bacolod Action Direct. Dito para sila maka-standby ko na, and monitor gito na sila, action radyo man ilang ginapamatian. May araman din naka-standby karon nga gabi, may mga tanod, may mga barangay official sa barangay Pilisa, sa may Bangga Tutong Dampi. And then ang yatang dumanan, niya tidri na sa may sagwaan Dampi Action Direct, nga naka-plastar, no? May mga barangay tanod, sa kapit kagamo Jojo, natuman kita na ton. Okay. And then sila sa mga barangay tanod, sa barangay Handumanan. Diri kita sa Yatubang, sang ako diri sa may Bangga County Dampi, padulog sa may Bacolod City Government Center. May pila ka mga salakyan nga nagabiyahe, may sa usually mga pangakot basura, no? Iya ka APM Action Direct. Amuning oras yat yung mga basurero, sige pa rin, panglimpyo, pangakot basura sa pinaka mga lugar, dinengagaw Manila, so dalon dito siya area naman sa barangay Felisa, tiban, nagapanlimpyo pamaged, no? Pero mga street cleaners, I think though, wala kita masyado makitaan, nga nagapanlimpyo sa may plaza publika, basta mo sa Action Direct, no? Aton pa niyan po, medyo pang-pangkay na sa ugto, medyo init ang panahon. Gani man ako? Kainit ang panahon ng Action Direct, ang mga ibang nagaguluguwa, maging sinatag ka mga puluyan. At iba tsagan, magiging man, ang irtekpan kisa to, hindi man kaparte ni Sir sa kundi yung malamano, ang katugnaw sang okulada yung kainit, di makakas na yun. Ibang tinagaguluguwa, sila tagsa ka mga puluyan, no? Sobrang kainit sa ina, dito sa area, sa Barangay Bata, may naguruba, pes batak. Ginot ki daw? Ginot ki guro. Dito sila pungko sa tubang, sa ano tubang mo, Monso bang?
hormones ko nga simbahan, no? Sa area sa Barangay Bata. Oo. May timing si Papang sagad-sagad ng parking eh. Kibot kami pagka liko ako pag liso na mo sa to, kita na mo na bone meron, di ba? So, nag-gold star. So, brago ko kainit yung panahon, ati nag-ruba, ati alala pa? Tama panginangin. Masyado ka init yung panahon guro, alam panginangin sa tama ng resulta sila doon nga quarantine. And yung mga kaksyon karon gabi, wala ang gina-construct, no? Medyo napulo pa wai, magurong balbal dari isang drainage sa tubang sa NJC. Nagpulo pa wai sa ininay lang sa pagbiyahe kay Timyari di sa likuan dampi may mga baral man nakabutang. Pero kung di ka kamurot mayo hindi mo kitaan bla o do may mga ano man diya may early warning device man nga nakabutang. So dali ko mabungguan mo ni kung di ka kamurot disglasyagid. Lapit rin sa tuba sa may isa ka BPO so may call center company na dre nga building may ari man dre nga may mga tamburong pag sa kilid sang dalan pero may mga baral ba naging pamplastar ang aton nga mga otoridad ang dre sa may Lopez East yung mga baligyan usually tanan or other kalabanan dre sarado naging man karing gabi atong mga 24/7 yung mga baligyan wala sarado na karon nga gabi ligwara dre aton yung sitwasyon sa area mismo Borgo Circumferential Road. Approaching kita, driblas may bangga on-site. Kabalo ka strike may ari pag diri nga check up o kung checkpoint nga ginasandak sa may site mo sa copy ng duwari ka lugar iya ta Villamonte and then sa kilid sinidiri may ari mga tanod nga nakabantay sa direksang Barangay Monte Vista. Pero usually magkamo ni oras duwara di kabantay kisa ka plastar diri mga tanod mga kagawad sang barangay, mga pulis, ari din naka-post ya. Di nga lugar na dyan? Mga, Di nga lugar na? sa may barangay, sa home site, wala bang home site? Okay. Sakop sang barangay Villamonte, and then sa Tuority, May no? May 1070 din ta? Actually, pa-check kami danay, no? Sa itong yung ano. Di ko na pa? Okay, sige. Anyway, so may responder na yung patrol sining gabi. Sige, responder. Sige, report Yes, no? Ari kami din sa area sang barang Telefonte, karon nga gabi. Pagkitaan rin natin sa Gapon sa atong tanan nga magka-aksyon, no? May dami nakaplastar dire. And sundo lang nila ang direksyon kay kung kay may mga traffic barricade rin sa mga sandalan. And ako magliko ka pa wala, no? Ang imuhon mo, dire ka gid maliso sa tubang sang canopy ang salakyan mo. Kung sila ko naling kami sa south, for example, maliko ka pa o left accelerate, dire ka malabay sa may CL Montelibano Road, ma-left turn ka, dire sa may malabay ka sa tubang sang canopy. Hindi ka pwede ka cross lang or ka shortcut, no? Nga madiretso ka lang, pakita mo ligwaliko ka. So, proper process ka, ruta, ginaganin mo, para at least, paglabot mo sa canopy, after ka na yung accelerate. Kung sa north ka naman alin, the same, no? Ang imong imuon. Sa tuba ka ba dyan sa canopy, malabay. Kaya sa tungadri, sa intersection point, may canopy, di nakaplastar. Kaya para hindi magbinungguan ay mga salakyan nga from east to west, and then from north to south, or from north to east direction, and south to west direction. So, mas mayok sa properly na plastar dre ang ruta sa mga salakyan, no? So muna dre kagulan abot kadaan sa mga pribado nga salakyan nga nagrabay may pilaman sa mga tracking nga naglabay dre kun gabi. Okay. Muna plastar gin masasang gusto ang tanan nga mga salakyan nga naglabay dre ang sa area sang Banga home site sa Cops ng Barangay Villamonte kag Barangay Monte Vista sa to naton kung going kita south direction accelerate. And then paglakay naton sa may plaza publika karon gabi, ligwa naman to, wala magibusado pa sa Waynam. Incheck na to ng palibot sa sunod sa mga police station. Ang curfew, ay may nagkaradakpa na insofar karon nga gabi, exact ginamang sa pila ka mga insidente nga nagluntad sa palibot sa sunod sa Bacolod shooting incident. Doon na dublihan gid karon nga adlaw. Si Police Lieutenant Florentino Abalayan Potente ba sila ba patigayo na nagkakigong investigasyon pero mas maipagit kumadakpan ang suspetsado pero ginapibestigar pa mas karon at
aton nga mga kapulisan kani karon sa tabakason na bantayan nila ang detalye bala sa naguntad nga pagkasapos ang bangkay sa isa ka lalaki diri sa area mismo sa barangay Vista Alegre sa San Bacolod sa lamang nga hapon. Wala pa identity gyapon ang pulis, ang suspect wala pa Manila nagsilalaan aksyon Eric. So far mga kaksyon naman ang pinakaroon na itong sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod karon lamang nga gabi bantayan ang pinakaroon mga military tipon sa patrol. Siliman nga kagabiyon mga kaksyon sa takita badayon nga nagalambihong tandaan mga kaksyon nga isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa tunlawas among paguyang unang pagnubo sa aton immune function ang mahigko nga kolon kagang irregular nga pagpagwa sa higko sa tunlawas ang may dako nga papel sa pagguba sa aton immune function ang dapat timuhon pagasugon kag ang immune function paagi sa ado-ado nga paggamit so super fiber ang super fiber amo yung pinaka-epektibo nga panilo naman sa aton nga tinahi the fast acting colon cleansing product nga aprobado mismo sa FDA Philippines kaya rin para sa pagkaksyon magbakala sa super fiber rakta sa patrona dito sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa tanong sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Salamat kay aksyon na John Diaz sa very rapid observation report sa patrol. Di daw amat-amat pagid tinlo ang dalan ta. May extension pagkadaan sang kwan sang enhanced community quarantine another 15 days until April 30. Di dako-dako naman nga kwan. Dako-dako naman nga palamungol kag alabagahon sa aton nga mga barangay. Sa aton syudad, sa aton probinsya, dugang naman nga kwan, nga pagkaon nga i-supply sa aton nga mga pumuluyo. Kasulaban sulok-sulok sa gobyerno, no? Kung paano nila mapaigo-igo ang budget sa barangay, budget sa syudad, budget sa probinsya. Kaya realidad, extension, sang SCQ. So dapat ang aton sila nga mga pumuluyo again and again hindi magsalig sa gobyerno subong pala nga daan ngita na kamo diskarte nga makakaon kamo bisan paano. E kung isalig talang pepe sa gobyerno yung gobyerno o kaplamunggo man kita mintras tanto nga may ginawa kag buhi kita rata sa pamagib la nga hindi matamatamang gid hindi ka masali ka na ng permi nga way biyahe way kunano sige lang pagkita ideya nga legal hindi lang illegal nga ideya iba sa mundo nagapraning in fact may mga nagalagaw sa social media ganyo kapanamagan niya sinod ang may mga matagas nga armas da ika mga tunto nga mga tao no nya pati dito ta grupo nya mag-hold-up ta sabi ano niya nga klase pamatasan kag paminsaron man sa muna nga dapat ang aton sa niya makauturan maghimo lang sa pamagi diskarte lang gamay para makapian-pian sa aton sini nga matagadlaw and again kung makasilin ta permi isandig lang permi sa gobyerno ang gobyerno hindi siya makasustainer gid sang sige-sige. Di ba? Kita may ginawa pa man, buhi pa man ta, ngita lang ta diskarte para mabuhi ta ang aton pamilya. Okay? Observation report na aksyon na John Diaz Kiradurong sa inyo sa Kalaman sa Life Extension Clinic. Gusto nyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa iledikalidad nga mga medical doctors. Katuan nyo lang, pamasyaran nyo lang Tranakson G.A. Esteban Building ara na opisina sa Life Extension Clinic. At namin mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone
rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo pa sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa life extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang apotika ilabi restaurant nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa life extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Gusto nyo libre nga medical check-up, lunes sa Biyernes, o pod sa iladikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalalakson, GA Esteban Building, ara dalang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:37 na. May flash report ng patrol. Aksyon! Flash! Report! Flash report sa patrol, John Diaz, John Piscreen. May isa guro ka fire call, no? Ano ba ito ng aton sining Bureau of Fire Protection? John Piscabak. Actually, Rick, sa kasunog alaguntag karon ginamang tabi diri sa isa naman kapuluyan sa sulod sang Estancia subdivision sa kopini sang barangay Mandalagan sulod sang Bacolod actually padagis gyapon diri no ang pagpag-aaway sa aton nga mga bombero kay iti pang aso actually sulod sang sining puluyan isa ni ka one story, no? Konkreto nga balay, bot siya sementadong palibot sa niya. Bungalow type? Bungalow type, actually, Rex. Okay. Medyo buday pa kinasudlon sa iti. Lock bala ang gate sining puloyan. Uy. Pero makita na ton sa sulod actually, Rex, subong na sulod na sa mga bombero. Pero pwede pa ang puhok sang aso, no? Ongoing pa rin ilang palong actually sining kalayo. Malaki ti wala naman ni naglakta. Isa na gid hindi ka balay na kita natin nga ginsulod sa aton nga mga otoridad kasi mabigto ang away, no? Subong nga po mga subong nga kami magkakson. Why na chimpo mag-chance ka mag-laptop para spiat? Why naman ni Guru chance agad nga mag-laptop kumo ang pader sa sementado, bla? Okay. Hindi mo na dasig alam mo nun sang kalayo. Ang firewall taas? Yes, taas man ang firewall. Wala na po sinadasig man nga nagka-responde gila yun. Ang ato naman ng mga otoridad, sining lustad nga nagtulog, nasunod ka rin ginamang nga gabi. Tay, kasi rin di balay, tay? Ha? Kasi rin di balay? Kilala mo sa giya? Hindi sila kilala, wala mo di sila? Wala di sila katiner? Kasi nirman, pero kung wala di sila. Sige. Nag-action gusto mo po. Ay, mo na dyan tupad. Mga oras sa galon pa ng sunog? Magwalang gining sunog? Oo. Wala na ginog, ay? Oo. Bululigan man na. Bululigan lang? Sige. Take the sa kayo itong pag-detect mo. Ay, sila ba lang, sir? Hindi makaspag. Kailan naman sa tiyak ka ba, sir? Isa na nagkita? Mga ilaw. Ako pa, yan na ulo. Ano nga lang sa pagya? Attorney Makaspag. Attorney Makaspag? Ano first name na attorney ito? Ano pangalan ko? Pero wala din siya subang. Wala. Naguro eh. Sa sulod? Lalaki? Okay. Bago lang yun, sir? Dako ng kalayo tayo. Dakong kalayo. Practical champion ko, dashing. Pero dahil wala ka lang kayo na, ako gigay, nagkuha na gig. Ito na yung ang aso, pertiman. Oo, kasi. Pero sa napagabot ligid, din kitang ang sunog na protected sa likod. Dire sa sulod, dito ang layo nga nag-1 sa sulod. Pagpilin sa, ilalim sa mga tubig nila doon. Naguguli-guli gano'n na, para makamatan. Matamat. Pero layo, harap Japon. Hindi ba lang, ang diri nga balay, hindi na tinira na dinila, dinagsaran, hindi ba ba? Kasi natulog mo. Pero kayo na, sir, maging napagwa pa sila nga gamit, wala lang. Wala mo lang yung ilan, tulog na sila eh.
Tulong na gitira sila tulong tempo sila. na nga ano na sila. Hindi na monitor sila nga nag-ibwal ang kalayo. Okay. Klasik lang man, sir. Amo na dito sa sitwasyon nga doon nagkanay-kanay na, nag-tawhay na dito, sir. Naduhay na din na. Kailan ba yung pag-upload sa movie? Nakulat ko sa gusto. Sige, pag-apon. Kami ko kitirin na sa natutuan na movie. Okay. Sige, sir. Thank you, gina. Ngayong gabi. Secretary of Surexy, Attorney Makaspang, kuno ang tagiya. Makaspang. Ako na aral dito sa may sulod sa ilang pulian. Pero makita din karon nga gabi, ongoing pa rin, no, ang pagjapalong sa mga otoridad, no, sa kalayo. Sa sunod na otoridad karon kila mga gabi, diri sa area mismo, sa instansya sa Tiberson, Barangay Mantagan, sulod sa Bacolod Action Direct. Sa referee ko na, sa kabalay, no, ining din topog siyang, hindi magiging totally, pero partial naman na posible, ang sunod sila within Action Direct Interior nila. Ito ang nagdasunod kayo, siguro ang taon na taon, wala man sang damages, no? Ang sunod yun lang, amo na sa mga napitukan dre sa ato na nga mga otoridad action, Eric. And doon ka rin yung detalye, basi magkwana to sa statement dre, ang Wala pa da si Buboy? Buboy, why da? wala pa ding si Sir Buboy, pero ano din yung mga personnel, Okay. nagabuling na dre action, Eric. Anyway, ongoing pa man dre, ginapasumpitan pa dre atop ko. Sang Bureau of Protection Bacolod nga nagresponde din mga bombero pati atop diri kinano na kay kung makita naton sa May kalayo, may mga pagkalayo, wow. may ara pa actually kasulod, no, gasigi pa sa gwa naman nga aso, makita nila pulping focus ang aso sa babaw. Amo na nga ginapapisita nila sa babaw action, Eric. Kaya naging ng Manila, no, para ma-plastar kag wala na bala may bilin pa nga kalayo kasi ako may posibilidad sa magdako paluwat. Amo na yung bilog na lang ang puloy Andre nga manang kusita nila sa it is sa pagkaya kay nga sa pinakamapumulyo na nakuha to sa statement nga particular kinasa dako no ang ibwal sang kalayo sa sunod resultad karon nga gabi action, Eric. So paano mo at pag din naton rin layo na kita sa area pero pwedeng kaso simutan pa rin natin from our location, actually. Pero naman ang pinaka-latest natin ng sitwasyon, karoon nga gabi. Sige na ito na, si Sir Buboy, pati makulat sa statement karoon si Palchit, Inspector Problemo Boy Gutanya, ang Bacolod City Fire Marshal, siya na pinakalang investigasyon, dari sa na sunog karoon nga gabi. Flash report, ikan sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, sunod sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid aksyon John Diaz. At least samat-amat nga na-contain sa nga aton sila nga fireman ang kalayo dira sa kay Attorney Magaspas. Dira sa area sa Mandalagan at least why naman san sa nga maglaton pas piakiti do halos tag-as dira mga pader at the same time ang firewall dira at least nakatag depensa nga hindi na maglaptap pas piak mga balay ang inang sunog dira sa barangay Mandalagan. More on follow-up report to kay balik na aksyon John Diaz sa yes nga balik report. Ang flash report ni aksyon na John Diaz ginadulong sa karawan sang Dr. Alfred sa Mangosteen Soap para nga madula ang baho sa imo sining arawas every time nga maligo ka gamit ka Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap. Inibangod ginapabilis sa Dr. Alfred sa Mangosteen Soap nga may matinlo ang lawas kag smelling fresh. Kani wala sang baho nga mabilin sa imo sining lawas kung ang imong gamiton Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyong papamalaklon ayaw magkalipat, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Magabi nila kay Migoko Jonathan Lim, ga monitor gid siya no si Migoko Jonathan Lim and family, sa kay Geoffrey Gaudan, Toto Bebot Gaudan, kapaurok-urok gid si Raquel Limala raman, kag si Butchi Sison, si Herrick Siyaga, nagapaurok-urok man sa ato sa nga pagpangalagad,
amo man si Puentes Roby nagapamati man sa inyo diri nga palatuntunan sa Action Night Patrol program. Ginatamya ko lang dira happy listening kay Mr. and Mrs. Jose kag Elizabeth Mag-Usara, no? Naga-monitor gid sa ato, no? Si Mr. and Mrs. Jose kag Elizabeth Mag-Usara. Nagapamati gid sa ato sa nga papalakad. Thank you so much sa kay Merly Plaza her sa kay Ramsky dala sa Mansilingan kapaurok-urok gid Mami Elsa Very kag Brad G. Dilag tutubok noy araman nagapamati gid sa aton sila nga palatuntunan. Josel Very. I-check na mo report na gikan sa aton sila nga mga patrola unit reporters. Report live gikan sa may area sa Cadiz City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari sa Action Roger Gotim sa report live sa Cadiz. Jer, kamusta ang Cadiz sa Piskimin? Yes, action direct. Samot kami ang sari-sari nga mga reaksyon direct tungod man sa sining pag-papanaog o kon pag-extend sa katol sa gobernador sa probinsya sa Enhanced Community Quarantine sa Sabral 30. Oo. Bangot sila ng ordinance sa Executive Order number 2020-A na gobernador yun yung buong Lacson on check kaina sang aga ang mayor sang syudad. Gilayon man nga pagwa man sa isa ka executive order si Mayor Salvador Balingis Calante Jr. Ilang executive order number SGE-016-2020 series of 2020. Ini ang naga-order sa extended man sa duration sa Enhanced Community Quarantine all over the city of Cadiz. Okay. Province of Negros Occidental. Nasa diin ang diri ginalantaw na siya amugin ang araman sa executive order sa gobernador. Pero bagod sini may mga reaksyon panumdum sa gyapon kasi sino man yung magbilar sining may mga home quarantine pass nga gina-remind lang bala ka panabot sa pumuluyo ining resident home quarantine pass tungod subong may ara na gid final nga schedule ato gali kagabi gilawag kato. Okay. May ara gid subong gid final nga schedule although nga permado na to kapo ni Mayor sa Balingis Calante nga mas schedule. Pero kin revise pa gid kay ite ginatunan sa Mayo para sa na mas mapos para sa tagtag ka mga barangay. So, mag-start in April 13 sa Lunes, ang akon nga basahon sa tagsak mga barangay, kundi ang pirmero to, diriya ang sistema sa amon nga resident home quarantine pass. Tatlo gid lang gamiton, kung pwede gani, duha lang. Pero minimum of 3 times, kag sari-sari lang yung mga barangay, pero subong lain na. Kay 3 times sa tuod pero may mga schedule na kadadlaw. So attention sa mga nagapabati isubong mga kaksyon at non-direction sa Cadiz. Kag mga schedule nga ini kung inyo gani barangay malawagan tandaan nyo gid na ang inadlaw para hindi na masayang oras yung kabasi kung pag-abot mula sa border okay ba yapon ka makasulod kay ang inyo sila nga adlaw nga dapat kami magpangumpra wala ya sa adlaw nga natalana. So ari ang adlaw nga natalana sa anom ka mga barangay. Lunes, Miyerkules, Sabado. Suliton ko, Lunes, Miyerkules, Sabado. Barangay Tinampaan, Barangay Magsaysay, Barangay Jerusalem, Barangay Cabahog, Barangay V.F. Gostilo, Barangay Celestino Villasin. Kamo na siya ang Lunes,
sa Miyerkules kag Sabado. Okay. Samtang ang Martes, Huwebes kag Domingo, Barangay Daga, Barangay Andres Bonifacio, Barangay Burgos, Barangay Sicaba, Barangay Cadisbiho, Barangay Luna, Barangay Mabini, Barangay Kaluhaan. Amo na siya ang Martes, Huwebes kag Domingo. Ang Miyerkules, Biyernes kag Domingo naman, amo ang Barangay Zone 1, Barangay Zone 2, Zone 3, Zone 4, Zone 5, Zone 6, Barangay Bangkiruan, kag Barangay Tiglawigan. So, muna ang mga schedule anyway. Gin-post ko na ito sa ato sa Facebook. Kagara man siya sa Facebook ng Bilis Kadis o Gyon Kadisnon. Okay. Para at least malantaw ninyo mga schedule sa tagsa ka mga barangay. Kaya sa una to ya sa alin sang pizza 30 sang Marso pagkadto sa inabi sa Domingo, okay pa ang daw sa Lalamo. Pero pagka Lunes, schedule na ang pangumpra. Hindi ba ka mali pag dakpon, galing kay papulion, lagi ka mo balik ka. Gani. Hindi man sila nga dakpon ka mo. Papulion balik. Sa mga nag-text sa ato, nagpamangkote, paano niya kay nag-aubra kami, kaya ang kada barangay, galing mayara, galing nga schedule sa pagwa. At iway na labot, kaya kung obra kami, essential pass ka na ya. Oo, May ara, kaya nga imo man nga pass na para nga ipakita mo na nag-aubra ka kaya ng pass, yung mga essential pass na nagatrabaho ako sa direct. Actually, nagkuha siniya sang pass ang ilagi sila nga mga amo. Mga employer bala nila. Okay. Kaya amo na yung istorya sang Intelligence Task Force nga dapat skeletal force lang yun, hindi tanan. Okay. Ang paubrahon. Kinaran rotation lang ilatawo kay di pagsugutan nga damo mo. Agod nga may ara nga tawag nga social distancing bisan ara sa sulod sang ginatabaw labi na gid sa mga grocery store. So namo na di mga sila, thank you sa info na sila yung nilitsyan siya, thank you sa info, kag good decision, pero may mga ariman di yan, pasalamat ka mo sa info nga may nagbakal pa ka mo sa paginanglanon nyo. Bala ka mo salamat sa info kay may nagbakal ka mo. Kami karon niya nga why pa biyahe tricycle, why pa bracket no work no pay, mano kami niya, na mga muna actioneric no kasi baratyago na nila. Gani. Kaya mo nang ila kini nga batyagan. Diyan lang tao nila nga magutuman gid, pero ako yung kapate ko nga why si may magutuman ako magutuman paninguha ng tani ibla na yaw, hindi na siya pasalig gyapon. Mo gani actioneric ka, malo ka. Manabudlag sa taka Pilipino, bla kay kung agyan ta aratay, kaparumatay lang ta. Nan. Muna budlay. Dapat manikasog man ta, mangita man ta pamagi, bla. Kaya mga permis, salig talang permis sa gobyerno, ang tanang nga baso, lara sa gobyerno, muna blahaw. Di ka budlay, actioneric, labi na lang amelioration nga na maginamo, gini ang kwanikiti, ibandi ka, reklamo na ganito nga, asa si buhay, pwede ko na malista, iba ko na lista na, pagkatagay na, pero sila, wajapon ko, ipaman. Tigan, mo nang budlay, hindi na tanan makabil sa kabarangay. Klaro na ya. Hindi kita makabil ang tanan. Pila lang na, makabil na. Ako ganun din, naguluntat man yung mga pabugas-bugas ko ng lawag niyo. Kasi why naman sila, nag-close man sila, niya Jerry, po ilang tanay, hindi ko bawa. Man sindihan mo man na. Okay, anong tanak karon? Pero buhi mo ito Japon na. No. Importante lang na. Di mo na wala sila bilang akot sa una, plastar ka na sa mga lechon kawali, kasi medyo abunan siya. Subong ko kinahanglan, sabi nga matika, kasi kagpatis ka, abi ako. Ako gani kina, sundalo ko gani kina, ugbos ka dagmay. Kita mo? Ugbos ka dagmay, pasabawan ko bla, kag do kahang-kahang, ay kampyon.
So, kaya kung gay na gani, uga Uga? man ito nga pinakas nga bulaw, Oh, nga pwede ka namin kaya hindi man siya parat. gani. Dita 450 lang kilo sa to. Mm. Ginamadiner ko man gani. Oh, Bro ka. uga. Sus. Ang ibang nga, uga sa kabilo, ginahigtan lang kahilo, kag ginapagabay-kabay, kag kada timo sang kanon, ginasingutan lang eh. Oh, kita po siya yung uga, dula sa uga. No, meron ka diba sa karte, uga sa kabilog, Di Black sa Roger, no? Yan. Ay, Yan oh. rin, sobra-sobra na ginapagkamula yan. Oh. Ano ba? Oo, Pa, uga. kaong-krimi, Eh. simutan lang uga. Mana ka kini, mo masimhot ka lang, tapos timok ka kanon. No? Dalawa talabi nga style na. Kasi sa Facebook lang makita, subong yabi, dalabi nga style na. Ah? Yan nga siguro, uga siya gawa taon niya, sa loob ako niya sa unon man, kakapoy. Ano? Yan sila yung mag-uga sa loob ako niya sa unon, kakapoy, wala sige bitay. Nga, ni man ako lang kang curriculum ako sa pobablaw. Sobra mga bitay-bitay. Huwag taway na. Oo. Anyway, wala sa nila ka, daw tungkol sini. Sabagat ay subong niya, sila ko gali, matulotaway man ang syudad sa Cadiz kaina, kagabi, mula tabi nga daw nagpunod ang mga nagbayular na kay daw pila ka gabi ni nga may aragi niya, sobra na pulo ang magkalarakpan. Mga total na to, 294 na tayo mga nagkalarakpan mo. So, kung sa implementar ng Corpio, kag subong man strengthen pag-abot ng ECQ. So, mga 294 kagabi, tatlo na lang naglalakpan, no? Nga nagbayular sa Corpio. Hupuli nga karon nga gabi, wala na. Sa liwat, nga ito dire, simple mo lang, kaman bangit dali niya sa Ginoo, sa Isaiah chapter 20, chapter 26 verse 20, nga sila nga, sulod ka mga na sa inyo balay, magpanarangka ka mo, kay tapuson tanay ni ang mga butang na ginaplano sa Diyos. Kasi ito ti plano sa Diyos kaya po nito na na. Ang ato lang kung pasaway kita tiwigo, kita pero kung di itang pasaway, tumanon ta ang otoridad, kaya dira man ay pagi sang Ginoo, ti na iya, matagaan kita sunere sinatawag nga safety. Muna, pila ka mga report na ito, kagwa naman ito sa Diyan Cebu nga, 36 anyos, residente sa Villa Cristina, Barangay San Juan, ni si Orlando Santillan, na 39 anyos, residente niya sa Nara 4, Barangay Tinampaan, kay si Joseph Gruales, 28 anyos, soltero, sa Sida Cornel, Barangay Cabahog. Amo rin sila nagkalanakpan, lingid alas 9:45, alas 9:20 hasta alas 10 ang gabi, tatlo sila ang nagkalanakpan sa sininga Corpio kagabi. Pero kamay pa mo na sila ko karon gabi, kamay pa nga wala na kang may magkalanakpan. Para yung pag-disinfect, action direct, tagsak ka mga lugar, bisan pa sa mga subdivision, mga fire-truck mo na mo aragapon. Sige yung ilang disinfection? Sige, gid. Kaya galibot kina sa mga subdivision, subong na sulod nila. Okay. Sa Jason, ang mayuman kay may aral na gamit mo lang itom nga nabara balao nga sa mga skinita nga gagmay, sulod pag nilaya, nag-isprehan, action direct. Muna nga, way magkukulba sa akon, gani nga motorsiklo ang ginabilin ko sa gwa. Kaya kada li ko, malambot yun sa gila disinfectant. Ay, tod ka? Dahil ko, mayo, kaya masprayan ang akong motor ko, pagsakay ko, safety. No. No? Adlaw lang ang disinfection line, di man? Adlaw? Adlaw, hindi adlaw, sindirect basta pag sira ko 7. Ang amon di market is 5 to 5 lang, 5 a.m. sa aga, 5 p.m. sa hapon. Oo. Sirado na tayo market. Ang mga grocery store, limit lagi yung tanan yung establishment. Nga ginalabi bukas ko sa mga feeds na bla. Kasi ang mga feeds nila, sira naman sila. Ang mga grocery store yun, like sa mga SM, Pure Gold, mga muna. So, hasta las 7 sila. Hasta las 7? So, hasta las 7, tapos na sira na kita nan, kaya pagka alas 8, Corpio na. Pagka sira na ganit sa mga
sa mga alas 7 media sugod na sa aksyoner kasta na mga alas 12 gabi. Tao nga libot, titigan ako mga isang syudad. Okay. Tiyan mo na, sa mga subdivision, sa mga housing na wala ko din mga simentado naman At tulog ang tao, pero ang fire truck nagalibot ka nagapang-spray sa dalan kay sa palibot. Kaya balo ka, nibilang ang kagaw ko naman sa karsada, muna gani ko nga kailangan sapatos mo natin, disinfect natin. Amo na gani gusto man dari sa information drive sang Interagency Task Force nga dapat mabutang kinakadabalay sang basa nga trapo nga may ara sunrock sagod nga pag tongtong sa kinila sapatos mo naglakat ka ma-disinfect man siya ang sapatos. So, muna, nga kinaibo man dire sa mga katapo sa Interagency Task Force. Medyo makapoy-kapoy ginexionere, kamo na gani nga maluoy mata ni sila. O isip magbabayan na din ko daw namin man nagaroon puro pang-happy lanay, galing kaya kabalamat nga ting ila na. Ngayon, agaw mo na ilang ginaobra, pero tiga pangamuyo na nung taman sila, no? Sa mga reactionary, at tumadalong na report, update na rin sila sa Cadiz, si Rogid niya sa COVID. Wala na PUI, kag nagadyutay ang PUI, mapuli maging zero kami, di, pero tiyan mo na, kinalagi niya po kung si Mayor, maling iskalante pa sa mga basketball, kung nga pagod ako naman si mo, hindi kayo magsalig. Kinanglan, ang ibo niya po hugot nga pag kapot sa bula. Kag siguro kapag shoot action erect. Ang dakpanay ni Juan, ni Sir Mansuito, Major Mansuito? Police Colonel Robert Mansuito. Do naglakalaka man? Ate, okay, gidi. Galing ka mo na, sako kayo, sako man siya kayo. Pero ang dakpanay, lakalaka lang, do tayo dakpan nila? Ang subong daw jutay na lang. Ating rutin taon na, jokit ng mag-ruskadis day. Ate, okay, pero ang ginimo, action erect sa kapulisan. Actually, nga, sinikusan nga, ang mga kamay gawin nagaliwat, no? Puro ta ng mga first offender, no? Nagdamo, pero wala din sa second offender, wala. Pero sa iya, nga, antes nga, ginapagwa, wala. Ginatipon na ito, tapos pa-ibang kape kung gusto mga kape. Pero ginasulit sa ila, ang ila gin-violate nga muna ang atera sa executive order, kaya ginasulit man sila penalidad, just in case. Kaya ginapinsindig sila kung ano kadelikado sa pamilya nila, sa aton mismo, nga magsige, kagwa pa, nga delikado ka na siyang virus. Kaya nga pagitaya, ang iya nga kabitan bala. So, isa lang ginalantaw ni Police Colonel Robert Mansuito, Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito, nga rason nga ang iba na educate na, kakulang lagi sila guro sa mga information. Kaya dapat mabutangin bala sa ilaw na unagin, kag mapabatyagin sila ngayon may sincero, ginapatumad na gobyerno. Timayo man Timayo, kay wala pa naman si Colonel Mansuito, service-oriented kitama. Ang iyaya nga estilo, hindi dayon niya siling mangdakopin. Actually, ang iyaya, reprimand kay bisan ganitong mga atong na panigin sa katsya, sige Japon sila bisan warningan na. Bisan doon nga ginakop sila nga tingin last warning inarbigan. Pero kita nga pag itatawag sa bagit nga, last chance. Balik kung kadwa ka dakpoti, priso kagid or Pati kung curfew, ang primero na, tapusan mo lang ang curfew hour hasta 4 o'clock. Buyan ka. Second offense mo sinaya, ma-community work sa na 15 ka oras. Nagmamulta ka na 1,000. Sa curfew na ya? Sa curfew na ya. Tapos kung manakpan ka pag katatlo, tayo mamulta ka na 3,000. Dason, 40 oras na mo nga community work. Lawig-lawig na mangli. Lawig-lawig natin. So far, natin mga first offender lang ni Sanan. Ate, very good. Ang mga naglalakpan. Pero galing itong tabalik itong naligat itong si Bana. Kaya daw sa isa na gabi, matabit tinuay bilog. Damo, no? Dugotok eh. Pila kabalik-balik ang sunerek sang patrol. Pwede ba namin kayo sila nga, sir, mapuli lang kami siya. Hindi pwede mapuli sa quarter sidya ka mo. Tinigil sila eh. Sir, mapadulong lang kami survey sa amon na lang balay survey. Kinalangalang kinabi kami. Hindi, buwas lang mo puli.
Daw gina-impose kaya Okay. kung ano ang nabutang sa executive order. Hindi ka pwede kayo. Hindi na pwede kayo, may anak hindi ka kilala ko naging nagambal nga bayo lang tani sila tani mapabulig na kadulungan lang bayo. Blay ko tayo magwa mo na kasi yung balay. Takpon ka mo na kahit kuwan mo curfew. Oh. Tayo mo na nga kinanglanon, gid nga tumanon ta, sundon ta. Okay. Kung ano ang ara nakasaad sa executive order. Kaya impose kina sa kapulisan mo. Di may man ang tao gatuon man, ano? Without favor, kahit ikaw mag-favor ka na karon, sa nga panahon, bisan official ka pa, bisan ano ka pa, ate, kinalan niya, hindi kaya exempted siya kay virus niya, Gani. ang aton nga encuentro actionary ka. Basel ko, naman kung nang nambas ang pulis, ang atong gobyerno, sundon ta lang. Sundot agad, no? May ari gali isa ka engineer nga nagayo man siya, di isa pasugti sa pulis, Kuha, sige pasugtan, gid. Wa siya pasugti. Yes, sir, bisan si engineer sa kwan ka pa, sir, pasensya, gid. Nami man ka pulis, alam mo na gali nga, Liko, in-right way lang gid bala siguro pag-explain. Kaya may ara magiging pululi, kasi gini pa puli sila, pero silang backride. Kasi hindi pwede backride. Kasi sila nga, pulis nga, hindi, sinesir kasi mangumpratan ni siya, tayo mo na nag-backride sa ako, hindi pwede kung gusto, listay lang. Ikaw ito bakal, pili na siya ni border, kaya para pasulod yun huwag ka mo ka-backride. Okay. Muna may ara ba dyan po ng pulis nga remedyo May mga ara ba galing pulis yung isa nga sila nga, naog ka lang din ay, para kalan ko yung mga mangon. Kasabanan mo na mo, paliktan mo ba, na kanya malabay, di ka rin sinakyan siyang government nga halin dito, malabay, sakay ka, kita rin dyan po mo. Pero hindi ka mo mag-backride, kay kumasakpan ka mo, di ma-impose na kami sa inyo sang dapat impose sa pag-violate ninyo. Pero di daw gina-reprima na rin tawag sa direct, wala man sila nga daw ginayo na. Kung kulang mo lang kung isa mula sa tawag lang information yung pagpahitsindi in a right way. Na mo lang may diplomasya man. Correct ko. Hindi man lang pag-imuon nga. Hindi mo na pag-garugaruho ng tao kasi usad na mo siya sugod gidang ang kablang insidente. Kinanglan nga action and real ako lot tawag kay action kay action Roger mo na ganing kon ang aton kapulisan approach lang sang maayo in a nice way paintindihan ng tao kung mag tinuntot takpon no. Correct. Amo na actually kasi so far sa atong pagpatilag diri bayari kay nga nakasalakyan man to nagabal man siya aksyoneric nga masulod siya kay bakwa siya kuno sang essential pass kay mga tao siling ni Police Staff Sergeant Mark Carnelia nga mong team leader niya ma'am din ang negosyo mo niya sa sagay galing tao kung taga-kadis siya ma'am kung sa sagay mo negosyo dito kakwa sang essential pass para tao mo gani kay niya ting tao kung taga-kadis dapat dire kinalakbaan hindi ma'am dito gina daw may kwadubra niya, sino ngalan mo ganit? Sir niya si Police Sub Sergeant Mark Carnelia. Sino di team leader niya? Kung di team leader, ma'am. Sige, ako na naman yung ngalan na, kaya mo lang ito amon pa nga nagambal ka nga dito ginmakwa. Sige ma'am, ma'am, kaya para nga at least maka-explain ka to sila mayo. Namula na, amla? Lumayo mo, no? Why nga sila sa pag daw hana ang imo pag daw medyo big time siya. Ang pulis siya kalma lang aksyoneric. Correct. Kaya kung isa maigo sa pulis. Tingnan ko ako mo giti mo tayo ano mo na kayo dito gina-explikaran ka na. Why sa ba mo na aksyoneric kakita tali kanami sang lakat ka smooth lang aksyoneric kaya ang tanan. Damay arab lang yung tawag black aksyoneric nga self-control. Harmonia importante da. Importante maksunerek nga kinahanglan in a loving way. Sila subong nga panahon kinahanglan mag-intindihan na gitawo, hindi magsige silang pakiyagay bawa. Budlay na maksunerek. Kadugang ang inis ang kalibutan kung nakatasing kiyana ita. Kaya mo gani, labi naging karoon extension ang atong sining nga isikyo.
Hindi na tayo, sige ka, basol ka, balo na tayo nga init na tayo makapayo kini sa aton. Hindi, hindi sa palain sa aton, kaya kung sila nga, white nga tapo, nagaton sila nga mga opisyalis, pag gusto lang ta. Ay man dyan, mga opisyalis, pwede man na sila panago. So, yan, may mga kwarta man lang, nga gasto ko na nugin man, no? Kita yung mga pigado, hindi kita sige kumon, kaya kita ganyan mga pigado na proteksyonan sila eh. Laban eh. Kaya why tayo ikasarang kung masakit kagigonta sa COVID. Igo na tayo magpaturong sa matatasigan magamuni. Gani. Sa'yo po na yung action, Erika. So, parte, sabay pa, sa siling extension sang ECQ, saya po na tanan, mangin, matino, manon. Mga balita gikan diri sa syudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina sa Roger Gutib, Third Habit Live Report gikan sa Northern Negros, Cadiz PNP Connection. Ang report ni aksyon na Roger Gutib ginadulong sa inyo sa karawan sang DTX 500 capsule. Sa iyang mga pag-exercise, hindi makalipat kang mag-detoxify. Tumarka adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule ang sa bali nagatino sang dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa ato sa lingatay, nagabuli ni panubo sa ato sa linga blood sugar, bangod sang organic compound nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ang cholesterol ba da? Mataas mo sa linga blood sugar bagod sa diabetes, ang katapat sina tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Alin sa report ni Aksyon Roger Gutib sa nawata si Aksyon na Stephen Presquito, live report gikan sa masyudad sa San Carlos. Natipo niya sining nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Stephen, mayang gabi, please come in. Yes, action na Eric, mayong gabi gid. Sa atong karon nga balita lang diri sa siyudad sa San Carlos nga 5 ini ka mga persona nga mga kalalakinan ang nadakop sa atong kapulisan nga nagapatisyon ini sa sulod sang isa ka katubuhan. Pinaagi sa pagpangayo sa assistance sa duwa ka DPSO nga ginkilala nga si Jamer Almodin kag si DPSO Edgardo Flores. Nagpangayo ini sa assistance sa atong kapulisan nga sa diin na may mga persona nga rasulot sining kampo. Gani gilayon nga gikatuan sa aton elemento sa aton San Carlos PNP gilayon na tigayon na dakpan ining mga 5 ka mga suspetsado kag kilala sila ni John Del Pamilar Sevilla, si Luis Binigay E. Berholano, Christopher Anciano E. Hogadora, Remart Canovas E. Villasur, Jomer Canovas E. Iran. Gini ang mga suspetsado na kuhaan sa ilang posisyon sa isa ka transparent plastic sachet nga may dinig. We don't have enough low balance to make this call. We don't have enough. Ginatawag nga COVID, no? So muna ang rason kung nga ang ati nautod ang linya ni Aksyon Stephen Presquito gurugin sudlan sang COVID, no? Ang iya sining linya. Why gid Aksyon Henry? Anong alang gid? Ang iya sining signal. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! Ayos. Sige, basi ko do alang-alang to ang kwan. Alang-alang ang basi loba to si aksyon na Stephen Fresquito. Magabi dira sa kay Gerald Contribida. No, nagapa-urok-urok kid, no? Kapadamo di gritis, pero hindi ko ginitanan ko rumobos, ha? Sa kay Conrado Amante, sa handumana, naraman siya, kapa-urok-urok. Sa country home, siging alib, araman ka pamati sa to, no? Kapa urok-urok man siya pamati, diri sa action Night Patrol program, no? Sa kay Benji Locsin, happy birthday. Toto Benji Locsin. Birthday po Toto Benji. Happy birthday sa kay Toto Benji Locsin. Isa sa mga mapisan nga tanod sang barangay pahano ko, no? Balikat sa action Stephen, napis ka back? Stephen? Yes, action Eric, magabi na utot kita, no? So, aton karon nga balikan ang Eric ang aton nga mga balita, no? Alin diri sa San Carlos, kaining 5 ka mga suspetsado nga nadakpan sa aton kapulisan nga nagapatensyon ini sa sulod sang isa ka katubuan. Kaning sunod pa sa aton nga mga barangay tanod nga mo nagatag sang informasyon sa aton kapulisan nga ginkinala nga si BPSO Jomer Almudin kag si BPSO Edgardo Flores sa barangay Guadalupe, Ciudad San Carlos sa Negros Occidental. Kagapon ini mga alas 4:20 sang hapon kag ila na siklatan ini mga 5 ka mga suspetsado gani gilayon nga nangayo sila sa asistan sa aton kapulisan kag na dakpan gyud ining 5 nga ginkinala ang mga suspetsado nga si Jonel Pamilar E. Sevilla, si Dan Luis Pinigay E. Berolano, Christopher Anciano E. Jugadora, Raymond Canobas E. Villazor, Jomer Canobas E. Iran, tanan ara sa ustong Bangidaron, kag tanan ini sila residente sa sitio Panuulan, Barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental. Nakuhaan siyang isa ka transparent plastic sachet nga may diri nga ginadudahan nga shabu kag mga drug paraphernalias. Kani si karon ining mga suspetsado ari sa kustodiya sa San Carlos sa PNP para sa pagtubang sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagkaroon dugang panatanaksyon Eric ang sa aton update sa sining COVID-19 nga ang mga kabarangayan karon ilabi na diri sa barangay 6 nga karon nga adlaw padayon gid ang ilang pagpanghatag sa mga relief goods sa halos tanan action Eric sa bilog nga barangay nga wala pa matagaan ila gigin pangatagaan kag way na sila magpili kung maayo man ang imo balay o kung pigado man basta tanan matagan. So amo ini ang nangin isa ka maayo nga ginimo sang ining kapitan sa barangay 6 kasi barangay Captain Ronaldo Batusin. So ang barangay 6 kagina halos na kompleto kag natagaan sang mga relief goods the same man sa iban nga mga barangay nga wala pa nila natapos ang ila pagpanghatag sa mga relief goods. Kag isa ini karon nga ang aton nga San Carlos damo sa gyapon may ara gid nga oras ang gagabiyon action Eric may mga nagapasaway gid no nga mag sige lagaw-lagaw kag iban nga mga hindi taga diri nga alin sa Calatrava magkasulod pa action Eric so mo ina nga ang pagkapulisan naton kag ang mga barangay tanod mga BPSO padayon gid sa ila pagpatrolya gabi-gabi kon may ara pa sa gyapon nga madakpan sila no kay so far may ara gid sa kada gagabihon may ara gid nga mga pasaway sa gihapon so ila ginahugtan na karon sa aton kapulisan diri sa Ciudad San Carlos kag ang aton nga continuous nga pag ining disinfected gabi-gabi every night may ara gid no nga mga private vehicles nga nagakandak sang sining pag disinfect mismo sa aton na Ciudad sa San Carlos. So muna mangin action Eric nag-report na diri sa Ciudad sa San Carlos una sa balita una sa aksyon ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod Aksyon Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon na Stephen Presquito live report dira sa mga syudad sa San Carlos. May gabi sa kay Bitok Mikoyko sa kay Sir Benji Heron no and family bo nagapaurok-urok gid. Pamati diri sa aton sini nga pangalagad. Sa kay Raquel Di Maalada ga pamati man siya si Tokayo ko Eric Santos no. Roy Beltran, si Alex Nyadas, Albic Poy Hinulan, ga paurok-urok gid sa atos sini nga palatuntunan. Si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, ang pamilya ida sa Inapoy Kabangkalan. Si Choco Baygira Tamiao Yalandara, no? Si Engineer Arthur Normandy, Joe Santander, si Josan, Araman kapaurok-urok. Antonio Nono Abuyon da ba kapaurok-urok. Mamparing Ami Kersiniego dira sa London. Pare halong kagidas COVID ha. Ayaw lagaw-lagaw da, no? Magabalik kita when we come back. Balik ang report ni Action John Diaz. Pagkatapos la sa itong importante nga mga pahibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Mga kaaksyon, madako sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato sining pagpangalagad, may gabi dira sa kay Police Captain Richard Pajarito Migoko ga pamati sa aton sining Action Radio Facebook page sa aton sining live streaming, no? So again sa kay Police Captain Richard Pajarito da, sir, may gabi. Halong ka sa COVID, ha? O base ang COVID maghalong sa imo, no? Balikada si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Dari sa Aksyon John Diaz, sa balik report, John, please come back. Action direct partially damage ang Puloy-an. Sang isa ka abogado sa sunog na runtad karon lamang gabi sa area sa Block 50 Spain Street. Istansya Subdivision, Barangay Mandalagan, Srad sang Bacolod. Ang umpisang sunog, takna na 9:25 sining nga gabi, kang deklarado naman nga far out. Takna na 9:40 sining nga gabi. Ang Puloy-an, ang ginapanagihan ni Attorney Ernie Magaspag, Action Ereka. Sila sa ito nga pagpakiangot kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Plotenia. Ang ginsindihan ng kandila bala sa altar ko may panata man si attorney nga kung si Semana Santa of course may magagawa pangamuyo plus talaga sa usuya mga altar dito sa kag posible bala ang kortina nagdapyak ito medyo kog ang hangin kag bukas sa mabitara sila Puloy-an dito po ginatudlok sa rek nga basig laging lamon sang kandila na nakasindi ining kortina kag dasi kinagrapta sa sulod sang Puloy-an kay kumuhimo tanan sa light material ang sarek ang iyamil mismo nga Puloy-an. Nag 50,000 pesos nga balor ang bilisang kalitan ng sarek sa nagduntad sa nga sunog. Investigation sa sunog na nagduntad. Ano to na ito, no? Kapag sa nun na to, kay ano man ni Torneng, kasi hindi sa kandila. Okay. So, napalagad sa itong investigador nga wala man siyang places ka sa electrical, but amo na itong portion nga may kinubre nga altar. So, kay ano to, kung dami siya, may notiko may altar siya, kita sa may cortina, may sakot na kung iyang plungkuhan na sa mga pump. So, pagdakot pa siya kalayo, kamot sa lang sa suno. Sa ang pagpapayag ni Bacolod City Fire Marshal sa Fire Chief Inspector Publio Buboy Plotenia. May angot tiktobla sa lalaki kay Inang nasa Puanto, sang Barangay Vista Alegre, sa Santa Vista Alegre, Lacson, Barangay Vista Alegre, sa Bacolod. Wala pa Japon, Mr. X, Batagyapan ang sarek ang biktima, kaya wala pa may mga dokumento, kung wala pa may pamilya nga nagpagingakot ra sa aton nga mga kapulisan. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, resulta na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Aksyon! Night Patrol! May
Nagabila kay Toto Gerson Chang. No, Gerson Chang, gamon ito pas Toto Gerson Chang. Sa ato sila pagpangalan. Kiss me goodbye. Pagi sila baro nagsalat patrol program kita pagkatakop temporaryo. Balik kita sa Lunes ha. Buwas Webes, Biyernes, Sabado, way kita Action Night Patrol program. Ato sila nga patrol na unit reporters in action nga napalagad kakabay sa kay Action Roger Gutiv, Stephen Presquito, of course Action John Diaz, Action Papang Nixon Tao, mga piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center Action Andy Pensor, back-to-back kay Action Eden Aposo. Technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, backup, Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, Writer Expert, Action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sagbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager, Action Rona Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagat ang kormana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbano na kasiring adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwarpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Ang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.